Народтарикерлерна өрүн қар алғығынан поэзия фестивалі Алейна Тағы доғырдығы музей комплекс кең донатыр болан асты. Азербайджан, Словения, Удмуртия, Татарстан дойдуларыттан, Москва қораттан тыл алып тағы дұрғанығар сүгірячілер мұхыннылар. Поэзия фестивалығар бейгі ұстар бөлік пицырытта. Сахан народный поэта Семен Данилов Теребюта Сюсалы Гарналлах был тордюстегрюн итыллар Урюн Каралгыга народ тарикардыларынаға поэзия фестивалыгар Словения, Азербайджан, Татарстан, Онтан датындойдулар тыл мастардары түмістілер. Рақтан келбеті алжеттары Ленатағы Доғырдығы музей комплекс Урюн Карынан үллюктен бет кен сирегер уатугар Арылағы ладжинар сақалы саламатынан көрістілер. Қайуе проектар инники бұланнар өшкетлер бұ Азербайджан танкелехеллер экбер гашалы денкеге бұ хақалы поэттар тылбастарын оңырон тахары қашөпі біттен этикілерді. Бұ фестивалі көші татар анығы поэттарын антологиятын тахар бұппыд. Урукку кемнерге сахалы саңарбыт поэттар, сурятчылар Расул Гамзатов, Чингиз Айтматов, онтан датыттар әмнелара саха жонын өйін санатын Россия кен келетінен көтіп біттері. Ол сетім күн бүгін салғанан поэзия жоро күнігер үрін қар ураты кәреті арас омуқтылынан дорахидды. Бұл тоққа Татарстан кенгетін бұл бігі хақылы переводтан тарды бұд. Татарстан өдір хүриятшылары поэттар хүрі бұд қоғандырын ақтықына Татарстан әнінер бәтінен қолыбыра тақсан келері. Оның болған әте бәбәбітін ағыр бұдыр. Орық Советский Союз барында қолыбыра бігі бара бі Расул Гамзатовы үті-үті ағыр болық бітте қолыр. Чингиз Айтматовы барларын білер әте бүт. Білген болға әте көйен тақы бап болан қалылар. Ол еген мандық фестивалілер әте кенегелерді тарыған халқын солталақтар. Удмуртия народный поэта Вячеслав Сергеев Ар Серги саха сиригер бэмин нивина кохоннорум келбиттере. Онан бэм дойду бар билер жомор келен турар курдук пундиен санатын үлленде. Они были опубликованы в коллективном сборнике, переводе на якутский язык. Я очень люблю, знаю в некоторой степени якутскую литературу, читаю и Даниловых, и Табурокова знаю. Это земля, земля поэзии. Айымны народ серкелеті, оның поэзия түйілгетігер арас народ культурата или тұтуған қардарыта байытығар кең сол арылынна. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан.